Saya mati diantuk tawon kembang. Serindu-rindu babi mati nggak bisa makan. Cek mau cek mau cek mau cek bung. Serindu-rindu babi mati kagak bisa jalan. Neng mau neng mau neng mau neng kung. Ciki ngendut, hai gayung, tonton sampai habis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Hai gayung, Ciki ngendut. Hei, gua ketemu dia. Ini Bang Ipang Hore-Hore yang punya tanah Depok ya. Lu cangkuh. Di mana? Gong apa? Kita ada di Tanah Baru. Tanah Baru. Tanah Baru. Bah. Kok nggak diplastikin? Kagak bisa kan baru. Kalau lama mah tanah lama. Ini lempengan baru. Biasanya yang baru-baru diplastikin, Lih. Lah kagak emang situ mukanya diplastikin. Ya, sendok obat. Kita kembali di konten Balang Ciki ngendut. Buset. Bujuk buneng menilak segini banyaknya. Entok mulu. Menilak entok di sini namanya. Hah? Nih ntar bisa dikata entok. Ini awal mulanya Vario, Beat, Scoopy di sini, Pak. Oh, dari dia ya? Dari dia ini namanya motor bebek. Ini mula-mulanya dia nih. Ah, dia mah bukan bebek kan? Lah kan yang penting dia ngepet-ngepet begini, Pak. Kalau yeah. Lempengan megol-megol begitu meresep aja. Berarti masih ada terah, masih udara ya. Masih mamang sama bebek mamang. Inilah. Kita pelebaman. Ciki ngendut. Karena kita mau ulang-ulangan juga hujan, kawan. Bagaimana kalau kita nyanyi dah? Nyanyi dong. Duduk. Action. Ciki ngendut. Karena kita mau ulang-ulangan juga hujan, kawan. Bagaimana kalau kita nyanyi dah? Nyanyi dong. Baru kita ntar cerita-cerita pendek. Cerita. Baru abis nyanyi saya, gua nyanyi nih. Iya. Yeah. Nih lagunya lagu almarhum Babe Benyamin Sueb, lagunya Serindu-Rindu. Serindu-Rindu. Nah, abis itu kita ngobrol bentaran, setelah ngobrol bentaran, lagu ente. Ente mau nyanyi lagu apa kek? Ya, serah ya. Serah. Serindu-Rindu. Serindu-rindu babi mati nggak bisa makan. Cek mau cek mau cek mau cek gung. Serindu-rindu babi mati kagak bisa jalan. Neng mau neng mau neng mau neng kung. Babi mati saya nggak doyan babi. Saya mati kagak ada yang doyan. Saya mati diantuk tawon kembang. Serindu-rindu babi mati nggak bisa makan. Cek mau cek mau cek mau cek bung. Serindu-rindu babi mati kagak bisa jalan. Neng mau neng mau neng mau neng kong. Saya mati kagak ada yang doyan. Babi mati sama nggak ada yang doyan. Saya mati diantuk tawon kembang. Serindu-rindu babi mati enggak bisa jalan. Cek mau cek mau cek mau cek gung. Serindu-rindu babi mati enggak bisa jalan. Neng mau neng mau neng mau neng kung. Bujuk buset. Leher gua sampai rasa pada mau putus. Bagaimana lagi mikirin bebak? Itu yang kagak masuk, gitar gua kagak masuk, Pak. Apa ya. Emang pengan muka lu yang kagak masuk? Cuma resep kayak gitu, Pak ya. Gua mau nyanyi mau musik ngalor kayak gitu, gua bodo amat. Iya, ini namanya rombongan orang seneng, Pak. Iya, kita orang-orang yang senang. Yang senang. Walaupun kita ya orang yang tidak berkecukupan, kita cukup-cukupin. Iya, kita cukup. Penting senang, Pak ya, sama musik. Bang, ntar pada komen nih, Pak, lempengan Baba nih. Apa? Baba Balang itu. Oh, Ipang main gitar kagak masuk itu, baru nggak begitu tuh. Emang orang main gitar kudu masuk baik, iya. Gitu kan? Ya lu pada tahu dah, Kong Ipang hore-hore. Gimana kabar sakit? Alhamdulillah, Cang, lempengan ini mah kudu kita siasatin, apalagi sekarang kita lagi di zaman-zamannya pandemi. Nah, sekarang gue tadi udah nyanyi dong. Iya. Di konten Balang ini emang beda gitu. Biasanya kan gue ngayap untuk kemarin karena cuaca yang tidak mendukung. Mengantisipasi daripada itu, kita menyanyi aja nih di DPR. Gitu. Di bawah pun rambutan. Ini pun rambutan kan? Ini DPR ya, benar. Nah, pun rambutan. Kalau DPR satu lagi ada DPR Aji Mandra. Oh iya benar itu. Benar. Di bawah pun rambutan. Juga channel ada, Aji Mandra itu jangan lupa di-subscribe juga. Channelnya Baba kita, Baba Haji Mandra. Nah, ya, ada juga beliau nih, Ipang Hore Hore. Jangan lupa lu subscribe di bawah gitu ya. Nah, sekarang gue pengen tahu dah dia nih tukang nyiptain lagu. Untung dia bukan nyiptain manusia. Ah, apa? Tapi bener sih dia suka nyiptain manusia karena sama bininya. Ya, gitu. Kita mah Ampun. Namanya lempangan itu mah bukannya suatu apa hobi. Kalau lempangan itu emang demenan, Mbak. Lempangan itu. Sombong banget. Ya, lu. Abang-abang abang-abang punya bini dia. Lah, jomblo mana paham, jomblo mana paham. Lu jangan sembarangan sama jomblo itu. Jomblo itu sebenarnya bukan dia nggak mau dekat sama perempuan, tapi dia mengumpulin duit mau nikahin anak orang. Oh, itu namanya Kata jomblo. Aji Malih, kalau lu mau berpasangan sama seorang wanita, lu harus punya modal. Ribut mulu. Jangan sampai bunting duluan di luar nikah. Oh, astagfirullah. Jadi nanti problema rumah tangga lu terlalu banyak dan menjadi daripada itu mengandung ozon-ozon yang mengandung magnetik daripada unsur Magnesium, unsur magnesium. magnetik. Apa yang diobrolin sih? Mana gue tahu. Gitu. Oh. Apa yang gua omong ini? Mulai Iya. gua tahu. Ya, kalau jadi itu tuh tadi kalau Babang bahas masalah jomblo, kita udah bisa menafsirkan dengan sendirinya ya. Jadi jomblo itu ada yang bilang pilihan, ada yang jomblo itu pilihan. Kalau jomblo yang ini lain, bukan pilihan, tapi ini bisa dibilang jomblo kesian gitu ya. Lagi ngeles aja dia mah. Jomblo kesian, punyuk amat, Kak. Itu sekarang lu nyanyi dah, Bang. No, lu hibur deterjen atau Deterjen. subreger yang ada di situ. Lu mau nyanyi apa, bebas? Kemarin kita udah bikin lagu buat Baba, Baba. Baba mana Baba? Gue punya saudara namanya si Kate Baba. Kecil lucu orangnya, selalu bikin ketawa. Hobinya dubbing suara diganti berupa-rupa. Dia anak Betawi yang cinta ame budaya. Hehe, gurih. Gesit melejit orangnya tapi baik hatinya. Silaturahmi dijaga saudara di mana aja, sayang-sayang. Sungguh seribu sayang. Dia masih jomblo ampe sekarang. Sedih. Hai gayung, udah jangan pada merenung. Hai gayung, nonton Baba biar nggak murung. Hai gayung, ngopi santuy nyok kita nimbrung. Hai gayung, muka lu cembung. Dekep sepion pertigaan jalanan. Paye, serokan kroto. Gue jedotin lo. Karena kalau yang ini nih kita mau bikin di Balang nih, saya mau masukin lagu yang judulnya Silaturahmi. Silaturahmi. Kenapa silaturahmi? Karena silaturahmi itu selain bisa ngebawa buka pintu rejeki, silaturahmi juga bisa membuka pintu-pintu lainnya. Jadi kalau kita silaturahmi, pintu apapun terbuka, pintu kulkas. Pintu kulkas. Nah, pintu lemari. Pintu lemari. Jangan ambil duit tadi gua dibeliin bakso. Udah langsung gesek dah. Oh, lempangan ini nyanyi. Ya, balang-balang nyanyi ya, balang ketiber. Pokoknya apaan kita pada nyanyi? Nyok, kita bersilaturahmi, panjangin umur, banyakin rejeki. Duduk bareng kita di mari, Mari. Nyundut rokok, nyeduh kopi, nikmat sekali. Nikmat Markipi, sekali. markipi. Markipi. Jalan-jalan ke kota tua, Jauh amat. jangan lupa membeli si bakwan gunting. Tujuh. Kalau pengen banyakin saudara, silaturahminya kudu sering. Kayak Baba nih, begini aja orangnya. Silaturahmi nggak bikin kita rugi, nggak bikin kita rugi. Nggak rugi. Yang sedih jadi girang, pelaku yang jadi senang, jadi riang jadi girang. Jadi girang. Silaturahmi Silaturahmi. Gak bikin kita rugi. Duit 1.000 gak bisa pulang, jangan takut, jangan bimbang. Ade babak tinggal bilang. Nah, Udah gitu aja, Pak. Dia nggak punya Penting silaturahmi. Tinggal duit tinggal 1.000. Nggak usah punya bingung. duit, nggak punya bingung. Ada babak tinggal bilang. Ada be. babak tinggal. Diongkosin. Ih. 7.000 gua kasih. Takut dia pulang kagak punya ongkos kan. Iya, namanya lumayan. Itu namanya silaturahmi begini, Cang. Silaturahmi. Di Nggak. pinggir sumur kembang bersemi, panjang umur silaturahmi. Tuh, alhamdulillahirabbil alamin. Sekarang perkembangan di sini bagaimana ini? Pembangunan, pembangunan Itu gitu. dia, Bang. Pembangunan-pembangunan itu yang kita yang gimana ya?